boonda yãmb wa ye. Jésus, tõnd boonda yãmb wa ye, tõnd boonda yãmb wa ye, sɩɩga tõnd boonda yãmb wa ye, wa ye, tõnd boonda yãmb wa ye, kãabo tõnd boonda yãmb wa ye, tõnd boonda yãmb wa ye, baba tõnd boonda yãmb wa ye, tõnd boonda yãmb wa ye, wa ye, wa ye, Wẽnnaam wa. Wẽnnaam paas y pãnga a Zeezi maasem yĩnga. Oui, je me lèverai et j'irai vers mon Père. Oui, je me lèverai et j'irai vers mon Père. Je lui dirai, j'ai péché contre le ciel et envers toi. Je lui dirai, j'ai péché contre le ciel et envers toi. Dans cette vie très éloignée, ville de misère, loin de mon Dieu, je suis perdu, accablé de maladie, de péché, me conduit vers la mort. Le péché me conduit vers la mort. Oui, je me leverai et j'irai vers mon Père. Oui, je me leverai et j'irai vers mon Père. Je lui dirai, j'ai péché contre le ciel et envers toi. Je lui dirai, j'ai péché contre le ciel et envers toi. Chez mon Père, j'aurai tout en abondance. Mon âme désespérée se réjouissait. Et pourtant, dans cette vie, ville de misère, vers la mort, le péché me conduit vers la mort. Oui, je me leverai et j'irai vers mon Père. Oui, je me leverai et j'irai vers mon Père. Je lui dirai, j'ai péché contre le ciel et envers toi. Je lui dirai, j'ai péché contre le ciel et envers toi. Les Saintes Écritures nous font le récit de ce jeune homme prodige qui, après avoir retiré tout son héritage, décida d'aller loin, très loin de la maison paternelle à la recherche des plaisirs de ce monde. Voyant qu'il sombrait dans le désespoir, il résolut de revenir à son père. Il dit alors à son père, Père, pardonne-moi, car j'ai péché contre toi et contre le ciel. Son père, heureux de revoir son enfant, organisa un grand festin en son honneur. Toi aussi, mon frère, ma soeur, n'as-tu pas souvent quitté la maison paternelle à la recherche d'autres plaisirs? Reviens à ton père, il saura. saura te pardonner. La croix de Christ est dressée. Accrochez-y ton habit d'impureté, de perdition. Et revêt-toi de l'habit blanc que te donne l'agneau. La croix de Christ est dressée. Accrochez-y ton habit d'impureté, de perdition. Et revêt-toi de l'habit blanc que te donne l'agneau. Toi, mon frère, et revêt-toi de l'habit blanc que te donne l'agneau. Toi, ma soeur, et revêt-toi de l'habit blanc que te donne l'agneau. Toi, jadis, et revêt-toi de l'habit blanc que te donne l'agneau. Toi, pasteur, et revêt-toi de l'habit blanc que te donne l'agneau. Et revêt-toi de l'habit blanc que te donne l'agneau. Dat n pʋʋsa nebã fãa sẽn be kaɩ-beoogẽ wã ne wa Wẽnnaam Je vais donc souhaiter la bienvenue à toutes et à tous ce matin dans la maison du Seigneur. Wa n be neere Wẽnnaam maan neere. Que votre présence dans la maison du Seigneur vous soit bénéfique. Kaorengã zĩig na n yɩ Mathieu sebrã pʋga. Nous lisons dans Matthieu. Weer sã n wa bɛɛd na karem zĩig taaba. Lorsque le temps permettra, nous allons lire d'autres passages. Mathieu chapitre nu. Matthieu chapitre 5, verset pistã la nii. À partir du verset 38. Mathieu nu pisa la nii. Matthieu 5, 38 tɩ ta 40 jusqu'à 40, la nii. 48 donc, A vers piiga. Une dizaine de versets. Matthieu chapitre nu verset pistã la nii tɩ ta 40 Matthieu 5, la nii. 5, 38 à 48. La d karem chapitre yooba vers piig la naasã la piig la nuwã. Nous allons continuer au chapitre 6, lire les versets 14 et 15. Sã n yaa d na n karame. Nous lisons, si vous y êtes. Yãmb wʋmame tɩ b rag n yeelame nif nif yĩnga la yẽnde yẽnd yĩnga la mam yeta yãmba tɩ y ra rok y sũuri ne ned sẽn maan yãmb wẽng ye la ned sã n wẽ fo rɩtg yagdg pɛka bɩ f wẽnemda tome la ned sã n bool fo bʋʋd zĩigẽ n deeg fo fu-bila bɩ f sak t'a reeg fo fu-kãsengã me ned sã n modg fo tɩ f yãaga kilomɛtra yembre bɩ f yãaga kilomɛtra yiibu kõ ned ninga sẽn koata foogã la f ra mõng sẽn dat n pɛngã fo bũmba ye yãmb wʋmame tɩ b rag n yeelame nong f yaka la kisg f bɛ la mam yeta yãmba tɩ y nong yãmb bɛɛbã la y ning neb ninsi sẽn tʋʋsd yãmba zutã barka la y maan neb nins sẽn kis yãmba neere la y pʋʋs neb nins sẽn maan yãmb wẽengã la sẽn namsd yãmba yĩnga tɩ yãmb tõe n yɩ yãmb ba sẽn be arzãn kamba tɩ bõe bãmb kɩtdame tɩ bãmb wĩntoog zẽk nin-wẽns la nin-tɩrs yĩnga la bãmb tʋʋmda saaga nin-tɩrse la nin-wẽnsã yĩnga yãmb sã n nong neb nins sẽn nong yãmba yãmb keoor yaa bõe yõor yaood-deegdbã me ka maan d sɩda la yãmb sã n pʋʋsd yãmb ba-biisã bala yãmb maandame n yɩɩd neb a taaba bɩ neb sẽn ka pʋʋsd Wẽnnaam me ka maan woto bɩ de yĩnga bɩ yãmb zems zãnga a wa yãmb ba sẽn be arzãna sẽn zems zãnga b tɩ yo verset piig la naase yãmb sã n kõ nebã sugri b beegrã yĩnga yãmb ba sẽn be arzãna me na n kõ yãmb sugri. Y beegr yĩnga. La yãmb sã n ka kõ nebã sugri y beegr yĩnga, yãmb ba me kõn kõ yãmb sugri y beegrã yĩng ye. Tõnd Zu-soaba Jésus-Kirist sẽn wa n be dũniyã zug wakatã, Lorsque le Seigneur Jésus-Christ était dans le monde, b zãmsa b karen-biisã. il a enseigné à ses disciples. Naoor wʋsgo b rɩka weere moon koɛɛga. À plusieurs fois, il a pris du temps pour les enseigner. La wakat wʋsgo b rɩka weere maag b menga n zãms nebã. Et le plus souvent, il prend du temps pour enseigner aux gens. A yeelame tɩ karen-biiga sẽn na n zãms tɩ sek, a na n yɩ wa a karen-saamba. Il a dit que le disciple qui va s'évertuer à recevoir l'enseignement sera comme son maître. Kirist tẽeda Un chrétien sẽn sɩd kos sugri et qui est réellement converti n dat n kẽ Wẽnnaam soolem et qui veut parvenir dans le royaume des cieux n dat n ta Wẽnnaam et qui veut être agréable à Dieu. Bũmb ninga sẽn tog n paka a vɩɩmã pʋgẽ, Ce qui doit être sa préoccupation première a daar fãa vɩɩmã pʋgẽ, et dans sa vie quotidienne yaa tɩ mak ne a sũurã fãa est de s'efforcer de tout son cœur n lɛɛsa a karen-saambã na et yakma pour pouvoir donc suivre les pas de son maître. N dat n yeele tɩ y wa a Zeezi sẽn yaa bũmb ninga. Ce qui veut dire être comme Jésus, Wa koral kom sẽn yɩɩla. conformément à la prestation de la chorale. Mam tɩdame tɩ yaa Wẽnnaam sɩɩga inspiré yãmb yɩ n kãng. Je crois que l'Esprit de Dieu vous a inspiré cette chanson. Tõnd dat n yɩ wa a Zeezi. Nous voulons être comme Jésus-Christ. Wẽnnaam datmã la Wẽnnaam saagra ne tõnd fãa yembre yembre. Le plan de Dieu est pour chacun de nous, B sẽn bool tõnd nous qui avons été appelés Wẽnnaam fãagrã pʋgẽ, dans le salut, yaa tɩ tõnd modg sũyã fãa zãnga n wõneg a Jésus-Kirist yɛla bud fãa. Est que nous devons nous efforcer de tout notre cœur pour être comme Jésus-Christ. Yãmb miime tɩ sẽn dẽnga Zĩig zamaana Vous warkata, savez qu'avant le temps de Jésus, zamaana to n zĩnd il y a eu un autre temps sẽn yaa Moyiis zamaana. qui était donc le temps de Moïse. La Moyiis zamaana Et warkata, pendant cette ère, yaa tõogã zamaana. Et c'était donc sous la loi. La Wẽnnaam sebra yeela tõnd ka Et la Bible nous dit ici tɩ tõogã zamaan warkata, que pendant donc le temps de Moïse, b yeelame il avait été dit yẽnde yẽnd yĩnga, dent pour dent nif nif yĩnga, et œil pour œil nug nug yĩnga, et main pour main. Sã n kʋ neda tɩ b kʋʋ leb. C'est-à-dire que lorsque vous tuez quelqu'un, on vous tue en retour. Fo sã n maan n sãam ned nifu tɩ b yãk fo nif la me n lebse. Et si tu contribues à rendre quelqu'un borgne, on va te rendre borgne. T'a Zĩ yeel yaa, Et Jésus dit, yãmb dag n wʋmame. C'est ce que vous avez dit. Yãmb dag n wʋmame. Et c'est ce que vous B entendiez. rag n zãmsa yẽ C'est ce que vous avez enseigné. Tɩ yẽnd yẽnd yĩnga, Que dent pour dent nif nif yĩnga. Et œil pour œil. La mam yeta yãmb, Mais moi je vous dis, mam yeta yãmb, moi je vous dis maintenant, bɩ ra rok yãmb sũuri et de ne point vous venger ne yãmb bɛɛba. Et contre vos ennemis. Alleluya. Amen. Ra rok yãmb sũur ne yãmb Ne bɛɛba. vengez-vous point de vos ennemis. A yeela ka yaa, Mais il était dit ici, nonge yãmb bɛɛba aimez vos ennemis la y ning neb ninsi sẽn tʋʋsd yãmba zuta bark et bénissez ceux qui vous maudissent. La y maane neb ninsi sẽn maan yãmb wẽnga neere. Et faites du bien à ceux qui vous persécutent. Alleluya. Amen. Alleluya. Amen. Tõnd sã n le poorẽ n gese, Lorsque nous reculons un peu en arrière, wakat n zĩndi il y a eu un temps tɩ b wa koalga Jésus-Kirist. Où les gens sont venus vers Jésus-Christ. Yaa Fariisẽ dãmba. C'était surtout les pharisiens. Yeelame yaa, Et ils ont dit, yaa wãn t'a Zã karen-biisã lot noore wala b maan woto tɩ yãmb karen-biisã ka maan wotone? Pourquoi les disciples de Jean jeûnaient ou faisaient certaines choses et chez vous c'est le contraire? Yãmb a Zã karen-biisã sã n na n dɩ rɩɩbo, b na n rugã b nusã n yaoogndi, la yãmb sã n na n dɩ rɩɩbo, yãmb pa yãs n pɛgsd nusã yaa rɩɩb bala. Yaa wãn tɩ yãmb dɩ wã welg toore? Les disciples de Jean, lorsqu'ils devaient se mettre à table, ils prenaient du temps pour se laver avant de manger. Mais chez vous, lorsque vous voulez vous mettre à table, c'est tout de suite et maintenant, on n'a même pas souvent le temps de se laver les mains. So kãense yaa sokr sẽn wilgdi t'a Zĩig sẽn wa wã a vɩɩmã, a zãmsgã, a manesmã yaa toor zãng fasɩ ne kãab kʋdgã zãmsgã. C'est une question qui nous fait comprendre que la manière de Jésus, son enseignement, sa vie était carrément différent des autres. T'a Zezi yeel yaa, Et Jésus a dit, ned sã n ned pa rɩkd vẽ paalga n ning kʋd pʋg ye, ned pa rɩkd fu kʋdre n lis fu paale. On ne met pas un nouveau vin dans de vieilles outres et on ne peut pas aussi prendre un morceau de tissu neuf pour raccommoder du vieux tissu. Sẽn dat n yeel tɩ bãmb sẽn wa ne kareng ning la zãmsg ninga a yaa toor zãng fasɩ ne kã-kʋdga rẽ wã. Ce qui veut dire que l'évangile qu'il a amené, son enseignement est différent de l'Ancien Testament. Mam pa tɩ yet tɩ kã-kʋdga pa tar yõode. Je ne veux pas dire que l'Ancien Testament n'est pas important. Sebrã yeelame. La Bible dit bũmb ninga fãa sẽn gʋls que tout ce qui a été écrit a gʋlsame a été écrit tõnd zãmsg yĩng et pour notre enseignement. Tõnd saglg yĩng Et pour que nous soyons donc conseillés, tɩ Wẽnnaam ne tõe n bɩ la a maan tʋʋm sõm. Pour que l'homme de Dieu puisse être parfait et agréable à faire de bonnes choses. La kã-paalgã Mais dans le Nouveau Testament, zãmsgã son enseignement yaa toore. Est différent. Zeezi zãmsgã ka wã Et l'enseignement de Jésus ici yaa bũmb sẽn kɩɩsd ninsaala meng yɛlengã zãma. Est quelque chose qui est paradoxal par rapport même à la chose humaine. Yaa bũmb sẽn kɩɩsd ninsaalbã tagsgã. Il y a donc un paradoxe par rapport à la pensée humaine. La a yaool n yaa bũmb sẽn tar pãnga. Et c'est pourtant quelque chose de très important. A yeelame Il yaa a dit, ning-y yãmb bɛɛba barka. Bénissez vos ennemis. Alleluya. Amen. Alleluya. Amen. Maane neb ninsi sẽn kɩs yãmba neere. Faites du bien à ceux qui vous haïssent. Pʋʋsɩ neb ninsi sẽn namsd yãmba yĩnga. Et priez pour ceux-là qui vous persécutent. Tɩ yãmb sã n maan woto Que lorsque vous agissez ainsi, yãmb na n yɩ yãmb ba sẽn be arzãna koamba. Vous serez fils et filles donc de votre Père céleste. Biig bɛɛme tɩ biig bɛɛ. Il y a fils dans fils, enfant dans enfant, si vous voulez. Baa tõnd zagsã pʋsẽ. Même dans nos propres familles. Goam nins tõnd sẽn dogdã. Les enfants que nous mettons au monde, b pa wõn taab ye. Souvent ne se ressemblent pas physiquement. B yɛla pa taab ye. Souvent, ils n'ont pas le même caractère. B kẽnd pa yemb ne taab ye. B kẽnda pa yemb ne Ils taab ye. N'ont pas le même caractère. La tõnd yaoog n dogb. Mais c'est nous pourtant qui les avons mis tous au monde. La biig yaoog n beeme tɩ biig bɛɛ. Et il y a pourtant enfant dans enfant. Tɩ sebrã yeele. Et la Bible dit biig sẽn tar yãmã. Que l'enfant qui est sage A kelgda a baabã wã zãms. Écoute bien l'enseignement de son père. Biig sẽn tar yãmã. L'enfant qui est sage A noogda a rog dãmb sũnga. Et donne la joie à ses parents. Biig sẽn tar yãmã. L'enfant qui est sage, Biig sẽn tar yãmã. L'enfant qui est sage A reegda sagl. et reçoit les conseils. La sagl ninga b sẽn kõ tõnd yibe kãngã wã. Et le conseil qu'on nous donne ce matin-là, A yeela tõnd vẽela ka. On nous dit clairement Tõnd sã n maana woto. Que si nous agissons ainsi, Tõnd na n yɩ tõnd ba sẽn be. Nous allons être donc fils et filles de notre Père céleste. Halleluya. Amen. Halleluya. Amen. Halleluya. Amen. La pa tõnd ba sẽn be arzãn koam yaar ye. N'est pas n'importe quel enfant de notre Père céleste. Yaa Wẽnnaam koam sẽn welg toor zãng fas. Il s'agit d'enfants mis à part pour Dieu lui-même. Yaa Wẽnnaam koamba. C'est des enfants, hein. Tɩ b sã n boole. Et lorsqu'on les appelle, Wẽnnaam leokdame. Et lorsqu'ils appellent Dieu, Yaa Wẽnnaam koamba. Ce sont des enfants. Tɩ b sã n maan tʋʋmde. Et lorsqu'ils font quelque chose, Wẽnnaam lingda barka. Et Dieu bénit. Yaa Wẽnnaam koamba. Ce sont de ces enfants. Tɩ b sã n be pakr Et pʋgẽ. Lorsqu'ils sont dans la souffrance, La b sã n dat sõngre. Et lorsqu'ils ont besoin de secours, Ba wa na n wa n sõngb la. Le Père leur vient en secours. Tɩ bõe yĩnga. Pourquoi? B saka ba wa noore. Parce qu'ils sont soumis à leur Père. Tõnd tɩ b vɩɩmã pʋgẽ. Dans notre vie spirituelle, Sebrã zãmsã tõndo. La Bible nous enseigne Tɩ da yɩ koe kelgd bal de ye. Ne pas nous contenter seulement d'écouter, La bɩ tõnd yɩ koe sakr. Mais d'être surtout ceux-là qui vont mettre en pratique. Tɩ ned sã yaa koe kelgda. Parce que si nous nous contentons seulement d'être auditeurs Yaool n pa koe sakda. Et nous ne sommes pas soumis à cette parole, Pa wẽnda ned sẽn gɛta neng miroir pʋgẽ. Nous ressemblons à quelqu'un qui se mire. La a sẽn ges sẽn sa wã. Et après cette mirée, A yĩmã nenga sẽn wẽnd. Il a oublié à quoi il ressemble. La ned ninga sẽn kelgdã wã. Mais celui qui écoute La sẽn karemdã wã. Et surtout qui lit La sẽn moondã wã. Et celui qui prêche La sẽn sakdã et wã. celui qui est soumis à cette Bark na n zĩ naisbã zug. il y aura une bénédiction pour cette personne. Tɩ nin-kãngã soabã. Parce que cette personne Na n yɩ wa roogo. Sera donc comme une maison qui a été construite par un sage, N me kugrã zug. Qui a été donc érigée sur la pierre. Paaga niime. Il y a eu donc la pluie, il y a eu la tempête N wẽ roogã. Et qui ont frappé la La maison, pa lʋɩ ye. Mais elle est restée inébranlable. Tɩ bõe yĩnga. Pourquoi? A yẽbgra kugrã zug. Et cette maison a été construite sur de la pierre. Tõnd yɩ Wẽnnaam koamba. Être enfant de Dieu, Sẽn me tõnd doogã kugr zug. Et soyons donc des enfants de Dieu qui bâtissons notre maison sur la pierre. Halleluya. Amen. Halleluya. Amen. Tõnd yɩ Wẽnnaam koamba. Et soyons des enfants de Dieu Tɩ tõnd tõe n kolg Wẽnnaam n gom ne Wẽnnaam. Tɩ. Tɩ Wẽnnaam me tõe n kelg. Capable de nous approcher de Dieu et de lui parler pour qu'il nous entende et nous exauce. En réalité, yãmb sã n ges gomdã wilgame tɩ yãmb sã n pa tũ zãms kãngã, a tõe n yaa bũmb meng sẽn tõe n gɩm yãmb pʋʋsgã. Lorsque vous analysez l'enseignement, c'est comme s'il a été dit, si vous ne mettez pas cela en application, votre prière peut être bloquée. Kisgri la bɛɛm la welgre la sũ-dokre. La haine, la division, l'inimitié, a zãagda Wẽnnaam ned ne Wẽnnaam. Éloigne l'enfant de Dieu de la présence divine La a gɩdgda Wẽnnaam ned ne Wẽnnaam barka buud fãa. Et bloque la bénédiction de Dieu sur nous. La a tõe n kɩtame tɩ Wẽnnaam meng pa kelg tõnd ye. Et peut même bloquer l'exaucement que Dieu aurait pour nous. Yel-kãense gɩmba tẽedb wʋsgo. Ce sont des choses qui ont bloqué beaucoup de chrétiens B gɩmde. Et ils sont là bloqués. B gɩmbame n be zĩ-yɛng. Ils sont bloqués et ils sont sur place. B gɩmbame n pa kẽng taoore. Ils ne peuvent plus avancer. B gɩmbame pa tõe n maan Wẽnnaam sẽn dat. Ils ne peuvent plus faire la volonté de Dieu. Tɩ bõe yĩnga? Et pourquoi? B basame tɩ yɛla soaagba haya tɩ tolg n be tɩ bõe n weoog wa kõgr sẽn weoog to-to bala n gɩdba n yaa zĩ-yɛng pa tõe n kẽng taoore. Ils sont bloqués par les problèmes et ils ne peuvent même plus faire le moindre pas parce que ils sont retenus par quelque chose. Wẽnnaam ned Un homme de Dieu pa tog n bas tɩ bũmb wa gɩmba ye. Ne doit pas se laisser bloquer par quoi que ce soit. Baa sẽn yaa bũmb ninga. Quelle que soit la situation ou le problème. Tõnd tara noore. Nous avons cette autorité. Tõnd tara Wẽnnaam goama. Nous avons la parole de Tõnd Dieu. Tara Wẽnnaam sɩɩg. Nous avons l'Esprit de Dieu Sẽn tõe n sõng tõnd qui me fãa. Peut nous aider en toutes circonstances Tɩ tõnd tõe n leesd karen-saambã. Pour que nous puissions emboîter le pas du Maître. A Zeezi maasem Au yẽ. Nom de Jésus. A Zeezi maasem Au nom de yẽ. Jésus. Ning y barka. Et bénissez. Ning y barka. Bénissez. Da neb sẽn wẽng wẽng yĩng ye. Et ne retournez pas le mal pour le mal. Maan ne neere. Et faites du bien. Maan ne neere. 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 Faites du bien. Hal tɩ kũum. Jusqu'à la mort. Y na n deega vɩɩmã. Et vous aurez la couronne de vie. A Jésus maasem Au yẽ. nom de Jésus. A Jésus maasem Au nom de Jésus. Tõnd sã n kẽng taoore. Lorsque nous allons de l'avant, Gomda yeelame il a été dit, rẽ yĩnga yaa est-ce que, bɩ yãmb zems sãnga et soyez donc parfaits, wa yãmb ba sẽn be arzãna comme sẽn zems votre sãnga. Père céleste est parfait. Halleluya. Amen. Mam dat n zemsa Je sãnga. Voudrais être parfait. Tɩ zems sãnga yaa Wẽnnaam raabo. Être parfait est là la volonté de Dieu. A Zeezi sẽn lugl wẽnd-doogã. Jésus qui a donc implanté son église. B raabã yaa tɩ b wẽnd-doogã zems sãnga. Sa volonté est que l'église soit parfaite. Yaa rẽn kɩte C'est pour cela tɩ b kõob menga qu'il s'est donné lui-même tɩ yɩ maoongo pour qu'il soit sacrifié. Yel-wẽnã yĩnga. Et pour le péché. Yaa rẽn kɩte C'est pour cela tɩ b sak namsgo. Il a accepté la La souffrance. b toodo. Il a accepté la Kõob menga souffrance fãa tʋ et sãnga. Donné son être entier Tɩ wẽnd-doogã pour que l'église, tɩ yaa bãmb pʋg-paala et qui est donc son épouse, a tõe n zems sãnga. Puisse être parfaite. Tõe n zems sãnga. Puisse être parfaite. Wẽnna kõt zems sãnga. Que le Seigneur nous donne cette perfection. Wẽnna kɩt d bao tɩ zems Que le sãnga. Seigneur nous donne d'aller vers la Tõnd perfection. Sã n sak tõog kãnga Lorsque nous sommes soumis à cette loi, b na n kõ tõnd pãnga on nous donnera cette puissance la tõogre et cette victoire tɩ tõnd zems sãnga. Pour que nous soyons donc Wa parfaits. Tõnd baaba wã me sẽn zems Comme sãnga. Notre Père céleste, lui, est parfait. Tõnd ba wa zemsã sãnga. Notre Père est parfait. Rẽgd tosbo wala yebd ka be n pʋgẽ Il ye. n'y a pas de souillure en lui. Bãmb yaa Wẽnnaam sẽn yaa tɩrga. Il est un Dieu qui est juste. Bãmb yaa Wẽnnaam sẽn yaa sõngo. Il est un Dieu qui est bon. Bãmb yaa Wẽnnaam sẽn yaa nonglem. Il est un Dieu plein d'amour. Bãmb yaa Wẽnnaam sẽn pid ne sõmblem. Il est un Dieu qui est plein de bonté. La ninga fãa sẽn sak Wẽnnaam goama. Et tous ceux qui sont soumis à la parole de A Dieu yɩlgda a menga. Et se purifient A manegda a menga. Et se justifient N yãgsd yel gãmsã fãa zãng sẽn sãamda et kẽnda. Enlèvent toutes les souillures qui peuvent le bloquer. La a tata Wẽnnaam yam. Et il est agréable à Dieu. Ned me sã n yaoog n ta Wẽnnaam yam. Alors que lorsqu'on est agréable à Dieu, Bũmb pa tõe n tõoga soab ye. Il n'y a rien d'autre qui puisse encore avoir la victoire sur nous. Ned sã n modg n ta Wẽnnaam yam. Lorsque nous nous efforçons à être agréable à Dieu, A na n yɩ tõogda. Nous sommes victorieux. A na n yɩ tõogda. Et tu es victorieux maintenant. Sugr soaba. Et quelqu'un donc qui pardonne. Ned sẽn yaa sugr soaba. Quelqu'un qui pardonne. La bas taar soaba. Quelqu'un qui pardonne, qui laisse tomber. Ned sẽn pa wʋkd yɛla fãa n pid n gãmb yã. Quelqu'un qui n'est pas là et qui retient toutes les situations. Bũmb pa na n sãama kẽnde. Et cette personne ne peut jamais être bloquée. Bũmb pa na n sãama kẽnde. Rien ne pourra le bloquer. A na n yɩ tõogda. Il sera victorieux. Alleluya. Amen. La a bɛɛb ne pa na yaoog n tõoga ye. Et ses ennemis n'auront pas la victoire sur lui. A bɛɛ pa tõe n tõog ye. Et ses ennemis ne pourront pas le vaincre. Ned pa tõe n tõog sugr soab ye. Il est difficile de vaincre celui-là qui pardonne. Yãmb sã n ges kãnkʋdgã pʋgã, Lorsque vous regardez l'Ancien Testament, a Joseph yaa Joseph, yɩ sugr soab c'était un homme de pardon. T'a kẽem dãmbã kisga. Et lorsque les frères l'ont haï, n maana wẽng wɛ. Et ils l'ont fait du mal, Maana pʋ-toog wɛ. Et ils l'ont vraiment persécuté. La ra wa yaa sugr soab wɛ. Mais l'homme là était un homme de pardon. La baa bãmb sẽn bao tɩ gimba wã, Et tel que soit les blocages qu'ils ont mis devant a lui, sugrã yĩnga, à cause de son pardon, Wẽnnaam zẽka lame. Dieu l'a élevé. La Wẽnnaam ninga la barka. Et Dieu l'a béni. T'a yɩ bark sore. Et il a été un canal de bénédiction. Zaka dãmb yĩnga. Et pour donc sa famille. A Daniel yaa Daniel, yaa sugr soab. C'était un homme de pardon. Baa neb sẽn dõda Daniel, Mais Daniel qui était forcément accusé. Tɩ b yõka n pag yãmb bok pʋgẽ. Et on l'a mis dans la fosse au lion. Wẽnnaam sebrã yeelame La Bible déclare vɛk n beoogã que le lendemain, naabã kolgame le roi s'est approché. N boala Daniel. Et il a appelé Daniel. Daniel, Daniel, Wẽnnaam sẽn ka to tɩ fils de tʋmda Dieu vivant. Fo Wẽnnaamã taoog n fãaga fo Est-ce bɩ? Que ton Dieu t'a sauvé? T'a Daniel yeel yaa Daniel a dit, mam Wẽnnaamã yaa mon Dieu tɩ mam malɛk yaa a envoyé un ange t'a wa pag yãgmã qui wã a yaa fermé la gueule au lion. Bõe yĩnga Parce que mam pa tar yelle je n'ai point de problème ne Wẽnnaam ni contre Dieu, m pa tar yell ne je n'ai yãmba. Pas de problème ni contre vous non plus. Halleluya. Amen. Halleluya. Amen. Wẽnnaam pag yãgmã wã noɛ. Dieu a fermé la gueule au lion. Wẽnnaam pag yãgmã wã noɛ. Dieu a fermé la gueule au lion. Wẽnnaam fãaga Daniel. Dieu a sauvé Daniel. A Daniel da pa tar yell ne ned ye. Daniel n'avait pas de problème contre quelqu'un. Yãmb pa tõe tɩ b ra tar yell ne yãmb ye. Vous ne pouvez pas. Tɩ nebã ra tar yell ne yãmb ye. Les gens peuvent avoir des problèmes contre vous. La bɩ yãmb da tar yell ne ned ye. Mais l'important est que vous n'ayez pas de problème contre quelqu'un. Nasaar dãmb yeelame Et les Blancs disent yãmb pa tõe tɩ liuul pa piʋ yãmb zugã. Que vous ne pouvez pas empêcher les oiseaux de survoler votre tête. La yãmb tõe n gɩdg lame t'a ka maan tʋk yãmb. Mais vous pouvez quand même empêcher un oiseau de faire son nid sur votre tête. Kã paalgã yeelame Le Nouveau Testament dit ra tar le ned baa yembr de ne point avoir un crédit envers quelqu'un. Ra tar ned baa yen sam. Et ne soyons pas endettés contre quelqu'un. Rat n yeele pa ligd sam yɛb la b gom ka On ye. ne parle pas ici de dette financière. A gomda nonglem samd. On parle de la dette de l'amour. Wẽnnaam ne tog n nonga nebã fãa. Un fils de Dieu doit aimer tout le monde. Nong nebã fãa. Aimer tout le monde. Baa fo bɛɛba. Même tes ennemis. Ra tar b samd ye. Il ne faut pas avoir leur dette. Nongba. Il faut les aimer. La f maan b Et neere. Leur faire du bien. Tõnd tẽ baaba yembre. Il y a un de nos pères spirituels. Mam tẽedame tɩ yaa pasteur pa tɩ baaba. Je crois que c'est le papa ou pasteur Pawen Tauri. A yeela tõndo Il nous a dit tɩ yẽ wa n kẽngã pʋʋgẽ que qu'une fois lui il est allé au champ, n tʋg n ta mik ra wa yemb sẽn tʋg n ta bala n kẽ yẽ pʋʋgã bala n võod yẽ bɛɛnga. Et il a vu un homme qui est venu et s'est mis tout de suite à arracher son haricot. Ne tɩ bɛɛngã yaool n yõnga bɩ sõma tɩ yaa pʋʋr sõma maneg n tẽ sõma tɩ yẽ tʋg n sul bala n võod bɛɛngã. Et c'était au moment où le haricot avait quitté la floraison et avait commencé à donner. Et l'homme s'est mis à arracher les haricots comme ça. T'a ta n linga n pʋʋsa tʋʋm. Et le papa l'a surpris, l'a salué. T'a soaka yaa Et il lui a demandé, rat n maana bõe? Qu'est-ce que tu veux en faire? T'a sẽn tɩ kõ a bõanga. Et il dit qu'il veut aller donner à son âne. T'a soaka yaa Et il lui a demandé, la rĩnga fo sẽn võma sekdame sɩda. Est-ce que réellement la quantité que tu as prise là est suffisante? Yaa tɩ maneg n sõng fõ võm pa. Attends, je vais t'aider à avoir eu beaucoup Tɩ yẽ me plus. sulg na n võ bɛɛngã n pa. Et il a commencé à arracher encore pour le monsieur. Halleluya. Amen. Halleluya. Amen. Sugr soaba. Un homme de pardon. Ned pa tõe n tõoge. Est difficilement, on peut le vaincre difficilement. Wẽnnaam barka Parce que la grâce de Dieu sigda zĩig ninga descend sugr sẽn be n zĩindi. Là où il y a le pardon. Rapa Homme, pagba femme, tall sugr ne taaba. Soyez donc des gens qui pardonnent. Ba rãmb la ma rãmba Et parents, tall sugr ne taaba. Et pardonnez-vous les uns les autres. Tẽedbã Chrétiens, tẽeg togame n tar sugr ne. Le chrétien doit pouvoir pardonner son prochain. Mam sã n dag n tõe n tõog n vees yibeoogã neb tõe n bee ka meng tɩ b sã n kẽ wẽnd-doogã pʋgẽ n tʋg n tãag na n zĩnd tɩ yaa zagl la sẽn zĩ wã a na n toeema bã n tʋg n zĩnd bala t'a yenne. Si c'était possible même de fouiller ce matin, nous avons vu certaines personnes qui ont changé de place simplement parce qu'ils ont un problème contre celui à côté de qui ils devaient s'asseoir. La Wẽnnaam sebra yeelame yaa Pourtant, la Bible dit ra tall yell ned ye. De ne point avoir de problème contre quelqu'un. Tẽeg sã n wat wẽnd-doogẽ n pa tõe n zĩnd n kelg nebã fãa zãnga bɩ maneg nan get tɩ nan ka y nand ye. Lorsqu'un chrétien vient à l'église et ne peut pas s'asseoir n'importe où, sur n'importe quel banc, il n'a qu'à aller voir parce qu'il a un problème. Tẽedbã. Nebã sã n pa tõe n lagem taab laaga yen dɩ, Lorsque les chrétiens ne peuvent pas se mettre ensemble à table, yaa bũmb sẽn pa il y a là un problème. Wẽnnaam neba Un homme de Dieu. n tog n wilg nonglem Et qui devons donc montrer notre amour. Ne taaba Et les uns envers les autres. La wilg b nonglem Et exprimer cet amour. Ne dũni wã Et envers le monde. Nonglem Un amour sẽn pid ne sugri qui est vraiment plein de pardon. La sẽn pid ne bastaare. Et qui est plein donc de miséricorde. Sugr yaa bũmb sẽn yaa bõn-kãsem. Le pardon est quelque chose d'important. Sugrã fãagdame. Le pardon sauve. Zĩ yeelame yaa J'ai déjà dit, bɩ yãmb kõ sugr yaa et pardonnez, la y na paam sugri. Et vous serez pardonné. Kõ sugr yaa Pardonnez, la y na paam et sugri. On vous pardonnera. Ne ninga fãa sẽn na n zags t'a pa na n kõ sugri, Tous ceux-là qui vont refuser de pardonner, mam ba sẽn be arzãn me pa na n kõ fo me mon sugri. Père céleste aussi ne te pardonnera pas pour cet acte-là. Tõnd fãa sẽn be ka yibeoogã, Nous tous qui sommes là ce matin, Wẽnnaam sã n yãk sugr toaag kɛɛngã, si Dieu mettait de côté l'esprit de pardon, na n dol ned kam fãa sẽn zemsa tʋʋma, et il devrait maintenant sanctionner chacun conformément à ses actes, ned baa yen pa n yɩ roogã pʋka ne vɩɩm ye. Personne ne pourrait quitter donc ce lieu-là avec vie. Wẽnnaam meng bugmẽ na n tõnd fãa. Parce que le feu de Dieu allait nous consommer toutes et tous. Yaa wẽnd maas sugr maasem yẽnga C'est grâce à l'amour tɩ fo yaa tẽeda. Que tu es chrétien. Yaa wẽnd maas sugr maasem C'est yĩnga grâce à l'amour fo yaa karen-saamba. Que tu es pasteur. Yaa wẽnd maas sugr C'est maasem grâce à yĩnga cet amour fo yaa taoor soaba. Que tu es responsable. Yaa wẽnd maas sugr maasem C'est yĩnga grâce à l'amour tɩ fo yaa sẽn yaa soaba. Que tu es ce que tu es. Tɩ Wẽnnaam dat tɩ maam la Dieu yãmb yaa voudrait que vous et moi, tõnd me kõ taab sugr nous aussi nous puissions nous pardonner wala bãmb sẽn ba tõnd taala. Comme lui nous a pardonné. A Paul yeela Kolos Paul loogã a yaa dit à l'église de Colosse, bɩ kõ taab sugr yaa pardonnez-vous les uns les autres. Ned sã n tar yell ne a to Si yaa quelqu'un a un problème contre autrui, a wa Kirist sẽn kõ yãmb sugrã yaa, conformément à Christ qui vous a Bien, mais pardonné, comptable sougri. Vous aussi pardonnez-vous les uns les autres. Kõ taab sugri. Pardonnez-vous les uns les autres. Kõ taab sugri. Pardonnez-vous les uns les autres. La a yeela Efɛɛs wẽnd-doogame Et il a dit à l'église d'Éphèse, bɩ kõ taab sugr yaa pardonnez-vous les uns les wa autres Wẽnnaam sẽn kõ yãmb sugr comme Kirist. Dieu vous a pardonné. Alleluya. Amen. Alleluya. Amen. Alleluya. Amen. Bũmb sã n wa kɩɩsd bõn-kãnga, Lorsque quelque chose venait à contredire cela, a pa zebs ne n koe noogẽ. Cela n'est pas conforme à l'évangile. A pa zebs ne Wẽnnaam sebrã zãm. Cela n'est pas conforme à la parole de Dieu. Sugr kũuni Et pardonner, la bastaale et pardonner, a ra ka boogd ned ye. Et ne diminue point. Pa boogd ned ye. Cela ne diminue pas. A leb n pa tõe n kɩt me Et cela ne peut pas aussi tɩ fo yaale. Et te causer ta ruine. Ayo. Non, Ayo. Non. Rẽnd yaa sẽn na n pak bark n C'est pa. Seulement que elle va provoquer une double bénédiction. Halleluya. Amen. Halleluya. Wẽnnaam dao yembr yeelame yaa. Un homme de Dieu qui a dit, Mam datame yaa je voudrais tɩ Wẽnnaam wogl mam bɛɛbã yõ yaa que Dieu donne longue vie à mes ennemis tɩ b yã bũmb ning Wẽnnaam sẽn na n maan. pour qu'ils voient ce que Dieu ferait pour moi. Wẽnna wogl tõnd bɛɛbã yõ yaa. Que Dieu donne longue vie à nos ennemis. Halleluya. Amen. Wẽnna wogl b yõ yaa. Que Dieu leur donne longue Ye vie. Wẽnna ning bark. Que Dieu les bénisse. Wẽnna kõb laafɩ. Que Dieu leur donne la paix. Wẽnna sõngba. Que Dieu les aide. Halleluya. Amen. La bɩ Wẽnnaam sõng tõnd yaa Et que Dieu nous aide aussi tɩ d paam tõogre. Afin que nous soyons la victoire. A Jésus maasem Au yĩnga. nom de Jésus. Tẽeg sẽn tõe n maan bũmb ninga. Le chrétien, Tẽeg sẽn tõe n maan ce bũmb que le ninga. Chrétien peut faire, Tẽeg tõe n pʋʋsa Wẽnnaam. Est qu'il peut prier. N yeel Wẽnnaam yaa. Dire à Dieu, Fãag maam ne m bɛɛbã. Sauve-moi de mes ennemis. Fãag maam n bɛɛbã nu. Sauve-moi des mains de mes ennemis. Halleluya. Amen. A Jésus me zãmsa tõnd bõn-kãngã. Jésus aussi nous a enseigné cela. Yãmb sã n na n pʋʋs. Lorsque vous devez prier, Pʋʋsgã pʋgẽ. Dans la prière, là, A yeelame. Il a dit, Ra basi tɩ wẽng soabã tõog tõnd ye. Ne permets pas que nous soyons tentés par le malin. Amen. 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 Tõnd tõe n pʋʋsa pʋʋs-kãngã. Nous devons pouvoir prier cela. Ra n basi tɩ wẽng soabã tõog tõnd ye. Ne permets pas que le malin nous vainque. Ra n bas tõnd bɛɛbã tõog tõnd ye. Ne permets pas que les ennemis aient le dessus sur Yẽ nous. pa kɩɩsd Wẽnnaam goam ye. Cela n'est pas inconforme à la parole de La bɩ Dieu. Wẽnnaam kell n kõb yẽ wogd. Et que Dieu surtout les donne longue vie. La a kõb laafɩ. Et leur donne la paix. La Wẽnnaam fãagba. Et que Dieu les sauve. N wa ne Wẽnnaam barka. Et les amène dans sa grâce. A Jésus maasem. Au nom de Jésus. Yã wã Cela yaa tõnd soabã yɛlɛ. Est donc le caractère de notre Seigneur. Pa zãmsg bal ye. Cela n'est pas seulement un enseignement. B menga Sa vie yaa sugr soaba. est pleine de pardon. Tɩ b yeel yaa. Il dit, mam pa wa yaa. Je ne suis pas venu Na n kao dũni wã buud pour ye. juger le monde. Mam waame yaa. Je suis venu tɩ dũni wã na paam pour fãagr. que le monde soit sauvé. Mam maasem yĩnga. Et grâce à moi. La bʋʋr sã n wa na n zĩnd me. Bʋʋd sã n wa. Et même s'il y aurait un jugement, Bʋʋda ce jugement-là, yaa tɩ vẽenemã waame. C'est parce que la lumière est là. La nebã nonga lika n yɩl. Et que les gens aimaient plutôt l'obscurité que la lumière. Aya yẽ pa le yaa Wẽnnaam yelle. Cela n'est plus là un problème Fo pour sã n wa que Dieu provoque. fo sã n wa Wẽnnaam dogã pʋga Et lorsque tu viens dans la maison de Dieu, n kelgd zãmsgã, tu écoutes l'enseignement, n kelgd karengã, tu écoutes la parole de Dieu. N ket n nong lika n Et yɩl tu vẽenem. Aimes toujours l'obscurité plus que la lumière. Yẽ nengẽ wã Cela fo bʋʋda zoe n ka wa. Est que tu es déjà jugé. La f sã n nong vẽenemã Mais si tu aimes la lumière la f kẽnd vẽenem et tu marches dans la lumière, fo tara Wẽnnaam mengã tu es donc la bénédiction la de zo Dieu. laong ne Wẽnnaam. Et tu as là aussi un lien avec Dieu, La zo laong ne taaba. Un lien aussi avec les autres. Wẽnna ning y bark. Que le Seigneur vous bénisse. A Zeezi Au maasem yɩ. nom de Jésus, Tõnd na n kẽngd karengã baasg. Nous allons aller faire la conclusion Yaa Zoab sebrã pʋga. Qui est dans Job. Zoab sebrã pʋga. Job 44. 42. Zoab 44. Job 42, Verset a yopoe t'a 14. 42, 7 à 12. Après que l'Éternel eut adressé ces paroles à Job, il dit à Eliphaz et à Théman : « Ma colère est enflammée contre toi et contre tes deux amis, parce que vous n'avez pas parlé de moi avec droiture comme l'a fait mon serviteur Job. Prenez maintenant sept taureaux et sept béliers, allez auprès de mon serviteur Job et offrez pour vous un holocauste. Job, mon serviteur, priera pour vous, et c'est par égard pour lui seul que je ne vous traiterai pas selon votre folie, car vous n'avez pas parlé de moi avec droiture comme l'a fait mon serviteur Job. » Eliphaz et Théman, Bildad et Shuach, et Sophar et Naamath allèrent et firent comme l'Éternel leur avait dit, et l'Éternel eut égard à la prière de Job. L'Éternel rétablit Job dans son premier état. Quand Job eut prié pour ses amis, et l'Éternel lui accorda le double de tout ce qu'il avait possédé. Halleluya. Amen. Halleluya. Amen. Kell kẽng taoor n karem baas t'a vers 17. Les frères, les sœurs et les anciens amis de Job vinrent tous le visiter et ils mangèrent avec lui dans sa maison et ils le plaignirent et le consolèrent de tous les malheurs que l'Éternel avait fait venir sur lui, et chacun lui donna un kessikia et un anneau d'or. Pendant ces dernières années, Job reçut de l'Éternel plus de bénédictions qu'il n'en avait reçu dans les premières. Il posséda 14 000 brebis, 6 000 chameaux, 1000 paires de bœufs et 1000 ânesses. Halleluya. Amen. Tõnd fãa mi a Zoab kibar. Nous connaissons tous l'histoire de Job. Wẽnnaam sebrã n kɩsa kasɛt t'a yaa nin-tɩrga. C'est la Bible qui parle de lui comme un homme intègre. La tõnd mime tɩ wakat n wa n zĩndi. Et nous savons qu'il y a eu un temps Sʋɩtãana où Satan, sẽn yaa ninsaalbã rõta qui est donc l'ennemi de l'homme, tog n na n dõda Zoab Wẽnnaam est tao. Allé donc pour accuser Job devant l'Éternel. La a bol n kosa noore. Il a même demandé autorisation Na n sɩɩsa Zoab. Et pour toucher donc à la vie de Job. A kãnega Zoab ne Wẽnnaam. Il a donc accusé Job contre Dieu N yeta Zoab sẽn nong Wẽnnaamã. Et il a dit que Job qui aime Dieu là, A yaa bõe n pa wa. C'est parce qu'il ne manquait de rien. Tara arzɛka. Il a de grandes richesses, Rogem saka lame. Il a des enfants, A tara laafɩ. Il a la santé Bũmb pa paoog. Et rien ne lui manque. A na n yɩ wãn n pa nong Et yãmba. Pourquoi donc ne pas te craindre, toi, Dieu? Tɩ Wẽnnaam yeela Et yaa. Dieu lui a dit, Kẽng n tog n sɩɩsa sẽn tara fãa zã. Va et touche à tout ce qu'il a. Kẽng n tog n sɩɩsa sẽn tara fãa zã. Va toucher à tout ce qu'il possède. Sebrã yeela tõnd. La Bible nous dit A sẽn paam no-kãngã wã. Que lorsqu'il a eu cette autorisation, Aya a loogã n bala. Il est parti tout de suite, Tao-tao ne yãgbo. Rapidement. Yaa pãbr bala. Et il a commencé à massacrer. Yaa sãam bala. Il a commencé à massacrer. Arzɛka sãama zĩig. Il a massacré toutes les richesses. Tɩ koamã vɩɩmã sãam. Et il a détruit la vie de tous les enfants. Tɩ sebrã yeel. Et la Bible dit T'a Zoab que Job wa n zĩime. Était même assis. Tẽn-tʋndbã wa. Et les serviteurs sont venus Ne n koe-beedo. Avec ces paroles vraiment difficiles. Koe-beedo. Et ces paroles difficiles. Yaa wa yãk n togs. Et celui-ci vient, arrive et parle. Pa yã n loog t'a to wa. Avant même qu'il finisse de parler, un autre arrive. Yẽ pa yã n loog t'a to wa. Avant que lui finisse, un troisième arrive. Koe-beedo wo Et koe-beedo chaque wo fois, des koe-beedo wo malheurs, koe-beedo. Des malheurs et des malheurs. Sebrã yeela tõnd. La Bible nous dit T'a Zoab sẽn wʋm yẽ fãa wã. Que quand Job a appris tout cela, A Zoab põnga toɛɛnga. Job donc s'est rasé. La a Zoab kẽesa futa. Et Job a déchiré ses vêtements. La a Zoab Zugã a yuga tõm-pɛgl. Et il a aspergé sa tête de cendre. La a wõgemda tẽnga. Et il s'est accroupi N waoog Wẽnnaam. pour glorifier Dieu. Yeel yaa. Et il a dit, Yãmba Wẽnd n kõ yaa. c'est toi, Dieu, qui as donné. Yãmb leb n C'est deega. toi qui as repris encore. Bark be ne yãmb. Que ton nom soit glorifié. Halleluya. Amen. Sodaara sẽn da gũud bũmb ning n dat n la wã. Ce que Satan attendait pour en rire, A mikame t'a ka paam bõn-kãngã ye. il s'est rendu compte que ça n'allait pas être possible. A Zoog sũur sẽn da tog n sãam t'a a gom Wẽnnaam wala pa Wẽnnaam wala yẽgem ne Wẽnnaam. Job, qui devait être affligé de la situation pour se plaindre, A Zoog waooga Wẽnnaam. Job a glorifié Dieu au contraire. Zoog kõ Wẽnnaam waoog. Job a glorifié Dieu. Rasmoon sẽn paase. Quelques jours après, B tɩ Wẽnnaam ne a koam wa n tigma taaba. on nous dit encore que Dieu et ses fils étaient encore réunis. Yẽ me Sʋtãan le waame. Et Satan encore s'est invité. Wẽnnaam yeela yaa. Et Dieu lui a demandé, Yãmb tẽn tʋmda soab. est-ce que tu as vu mon serviteur Job? La a yeele yaa. Et il lui a dit, Ye e ay. Aïe, Oui. quand même. Yãmb me n yagd n gubga soab. Et c'est toi qui as protégé Job jusqu'à ce point. La yĩs laafɩ. Il a la santé physique. Yo. Oui. N tar laafɩ wɛ. Comme il a la santé, Yaa la a wilg n menga. c'est pour cela qu'il fait son malin. Yãmb yaa n yiisa laafɩ wa n Et ges. ôte-lui sa santé seulement. Ges sẽn na n maan. Et voyez ce qu'il va vous faire. Wẽnnaam yeela yaa. Dieu lui a dit, Kẽng n tɩ sɩɩsa yaa. va le toucher. La f gũus. Mais fais attention. La sɩɩsa vɩɩm. Je ne te permets pas à ce que tu touches à sa vie. Zĩig pʋgẽ. Sur place. A lobga Zoab. Et il a frappé Job Ne not-kɛɛma. d'ulcères très très dangereux. Hal tɩ yɩ toogo. Et c'était très difficile. T'a Zoab mengã pag yeela Zoab yaa. Et la femme de Job elle-même a dit à Job, Fo kẽngra taoore ne pʋ-peelmã. toi, tu continues à t'évertuer dans ton intégrité. Fo pa na n tʋʋs Wẽnnaam la f ki. Ne vas-tu pas insulter Dieu et mourir? T'a Zoab yeel yaa. Job lui a dit, Yaa bõe la fo sẽn goamd woto wa f pa tar yam. pourquoi tu parles comme une insensée? Wẽnnaam sã n kõ tõnd noog. Lorsque Dieu nous donnait ses richesses et nous acceptions, A sã n kõ tõnd toogme. et lorsque le malheur arrive, Tõnd tog n deega. que nous puissions aussi accepter. Sebrã yeelame. La Bible dit T'a Zoab zao-rãmba. que les amis de Job B waa Zoab neng. sont venus chez Job N maan dasem ka tɛk. et sont restés plusieurs jours avec lui. Ka tod n bãng tɩ yaa Zoab la sẽn zĩ. Et ils n'ont même pas su qu'ils étaient même devant Job. La yãmb sã n karem sebrã. Lorsque vous lisez la parole de B Dieu, me sɩngame wa b na n bɛlsa a Zoabã toog. ils ont commencé comme s'ils allaient le consoler. La b wa n baasa ne buud kao. Mais en fin de compte, ils ont fini par le condamner. Wa n baasa ne gom yoodo. Ils ont fini par lui dire des paroles difficiles La bu-kaoore. et un jugement La gom wẽnse. et des paroles insensées. N yet tɩ yaa Zoab yel Wẽnna yĩng n kɩta be toogã pʋgã. Lui dire que c'est parce qu'il a commis le péché que Dieu lui a infligé donc cette punition. M dat n bẽda ka yaa. Je voudrais donc ouvrir cette parenthèse Tɩ d sagl t'a bilf. pour que nous puissions donc nous donner ce conseil-là Kẽer ne bu-kaoorã wɛ. par rapport au jugement. Zebrã yeelame. La Bible dit Ra bʋ yɩ ned bʋʋdo. et de ne point juger Tɩ Wẽnnaam me wa bʋ yãmb me bʋʋd. pour ne pas être jugé par Dieu. Ne yãmb sẽn na n mak to-to n kõ ned a to wa b na n mak tɩ me lebs yãmb. Car la mesure que vous allez utiliser pour donner aux autres, c'est la même mesure qu'on va utiliser pour vous en donner. Wẽnnaam sebr pa kõ tõnd noore. Et la Bible ne nous autorise pas Tɩ tõnd kao ned bʋʋd. à juger. A Zoab zao-rãmba. Et les amis de Job Wa n baasa bu-kaoore. ont fini par le juger. La Zoab toogã sẽn wa n kolga saab Et wakat. vers la fin donc de l'épreuve de Job, Wẽnnaam sebrã yeelame. la Bible déclare Tɩ Wẽnnaam meng yɛɛla a que zao-rãmba yaa. Dieu lui-même a dit à ses amis là, Rẽnd yãmb kẽngã Zoab ne. il va vous falloir aller chez Job maintenant. A rag yãmb tɩ Wẽnnaam mengã sũurã sãamame ne a Zoab tɩ b taasa. On nous dit même que Dieu est vraiment entré en colère contre les amis de Job. Wẽnnaam sũurã yika nebã. Dieu donc est entré en colère. Bõe yĩnga. Pourquoi? B bu-kaoorã yĩnga. Parce qu'ils ont jugé. La b gom wẽnse. Ils ont donc mal parlé. Gom wẽns yikda Wẽnnaam sũur. Et les mauvaises paroles mettent Dieu en colère. Bʋʋd sẽn kaood yaar yaare yikda Wẽnnaam sũur. Juger n'importe comment, cela donc met Dieu en colère. Tõnd bee zamaane. Nous sommes dans un siècle Nebã sẽn minim yẽ wã. où les gens sont prompts à cela. Yẽ tara pãng dũniyã pʋgẽ. Cela est vraiment à la mode. Nebã kaooda bʋʋd yaar yaare. Les gens jugent et condamnent tout de suite. Tao-tao bala. Rapidement, Tɩ b goma me n kao bʋʋd ils ont parlé, ils ont condamné. Yẽ n tar pãng mosã. Et c'est cela vraiment notre vie maintenant. Yẽ lebã yẽes n bũmb. C'est cela maintenant la page, la mode. Tɩ sebrã yaool n yeele. Pourtant, la Bible dit Kõ y sugri. et de pardonner Tɩ y na paam sugri. et nous serons pardonnés. La y gũusi. Et de veiller Da kao ned bʋʋdo. pour ne pas juger, Tɩ Wẽnnaam me kao yãmb bʋʋdo. pour que Dieu nous juge en retour. Tɩ yãmb sẽn na n mak to-to n kõ nebã taab. Parce que la mesure qui sera utilisée pour les autres, cette même mesure sera utilisée pour vous-même. Soaba yeela a Zoab zao-rãmba yaa. Et le Seigneur a dit donc aux amis de Job, Tall li-lorsã yopoe. Amenez donc sept taureaux N kẽng a Zoab ne. Et allez voir Job. T'a Zoab maan maoong Pour yãmb. que Job puisse faire donc un sacrifice La a kõ yãmb sugr. et pour vous pardonner. Gomda yel manegr yel. Et ici, là, on parle donc d'une sanctification Yel manegre. Et revoir une situation, La refaire. Réconciliation. La réconciliation. Voilà, la réconciliation, si vous voulez. Tõnd tog n bãngame tɩ bõn-kãngã yaa bõn-kãsem. Nous devons savoir que cela est important. Nebã tagsdame tɩ bãmb tõe n zemsa ne Wẽnnaam baa bãmb sã n pa zems neb saam-biisã. Les gens croient qu'ils peuvent s'entendre avec Dieu même quand ils ont des problèmes contre les autres. La tõnd lagm n taara ne Wẽnnaamã. Pourtant, notre union, notre lien avec Dieu A loe ne tõnd ne taab lagm. Dépend de ce que nous avons comme relation humaine. Sebrã yeele. La Bible dit Bɩ bao tɩ laafɩ zĩ. De chercher à ce qu'il y ait la paix Yãmb nebã fãa tɩ so. Et entre vous et tout le monde. La y bao pʋ-peelem. Et chercher aussi la perfection, Sã n ka rẽ. Justice sans laquelle Ned ka tõe n yaa Zeezi. Nul ne peut voir Dieu. Yẽ gʋlsa Hebreu 14. Cela est écrit dans Hébreu 12, Vers 14. Au verset 14. Tɩ Rom sebrã yeele. Et dans Romains, il est dit, Maan yãmb n tõe fãa tɛk. Efforcez-vous de tout votre cœur. T'a sã n tõe. Et que s'il est possible, Bɩ laafɩ zĩ. Qu'il y ait la paix Yãmb ne nebã fãa tɩ so. Entre vous et tout le monde. Yaa bõn-kãsem. Cela est important. Wẽnnaam yeela Zoab zao-rãmba. Dieu a dit aux amis de Job, Daal yãmb paam yel-manegre. Il va vous falloir donc revoir la situation. Lebg n boog yã Zoab. Repartez vers Job T'a maan maoong yãmb. Pour qu'il fasse un sacrifice, Tɩ yãmb tõe n paam sugr. Pour que vous puissiez être pardonné. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Sebrã yeelame. La Bible dit Tɩ b sakame. Qu'ils ont accepté La b kẽngame. Et ils sont partis. Bũmb ninga sẽn yaa toog tõnd zabaana Ce qui est vraiment difficile dans notre temps, yaa yel-kãng. C'est vraiment cela. Nebã maana taab wẽnga. Les gens se causent du tort. La pa segl sã na n kos taab Ils ne sont pas prompts pourtant à se pardonner. Nebã beegda taaba. Les gens se font du La mal. B tʋʋg taaba. Ils s'insultent. La paoog taaba. Ils se moquent les La uns les autres. taaba. Ils se frappent. Ka baood yel-manegr ye. Et ils ne veulent pas se pardonner. Yel-manegr yaa bõn-kãsem. Et la réconciliation est importante. Sebrã yeelame. La Bible dit Fo sã n kẽng wẽnd-doogẽ. Que lorsque tu vas à l'église Neb kũuna. Avec ton offrande Tɩ fo tʋg n tẽeg. Et arrivé là, tu te rappelles Tɩ f tara yelle. Que tu as un problème Neb ba biiga. Contre quelqu'un. Kẽng n tɩ maneg f Ne yella. pas d'abord voir ton frère là avant de revenir. Maneg f yella. Revois donc ton La frère f yaool n wa. Avant de revenir. Maneg f yella. Il faut donc revoir Ne la fo situation zabd n taaga. Avec ton adversaire. Yãmb sẽn ket n be sor zugu. Vous qui êtes encore en chemin. N debd bʋʋd zĩigẽ. Et pour aller faire un procès. Tɩ b ra wa kao fo bʋʋdo. Pour qu'on ne vienne pas te juger N ning fo bʋ-kaoodbã nugẽ. Et te condamner. Tɩ b pag fo ro. Pour qu'on t'enferme. Maneg f yell f zabd n taaga. Revois donc la situation avec ton adversaire. Nebã ye paag tɩ yel-manegd yɛs. Les gens ne veulent plus encore se réconcilier. Nebã pa seglg n saa ne bõn-kãngã. Les gens ne sont plus prêts pour cela. Seglg n saame. Ils sont prêts Tɩ zĩ ne taaba. Pour être ensemble, Sõsd ne taaba. Se parler, Laad ne taaba. Se rire, Wa sɩd n be be. Comme si de rien n'était. Sɩd yaool n ka be. Mais au fond, il y a un problème. Rao ne paga. Entre époux, Tõe n tara yell ne taaba. Et il peut avoir un problème. La sẽn na n sɩnga wat d zĩ ne maneg yella sab ka be. Mais il n'y a pas celui-là qui va oser être le premier à aller faire la réconciliation. Yel-manegr yaa bõn-kãsem. Se réconcilier est important. B tɩ manega b yella. Ils sont allés le faire, Laquelle la rien. Situation. Mais écoutez, Kelg yã. Écoutez. Sebrã yeelame. La Bible déclare Zu-soaba que le Seigneur leb n yika Zoab. A encore mis Job debout. Zu-soaba Le Seigneur leb n manega Zoab. A refait encore la situation de Job. N ninga barka. Il a béni. Wakat bʋgo. Et à quel moment? Wakat ninga sẽn pʋʋsa a zoa-rãmbã yĩnga. Au moment où il a fini de prier pour ses amis. N yet tɩ Wẽnnaam bas b taala. Quand il les a pardonnés. Wakat bʋgo. À quel moment? Wakat ninga sẽn bas taala. Au moment où vraiment il a pardonné. La a kõ sugra. Et il a réellement La main laissé réelle, tomber. Là. Et il a réconcilié. Wẽnnaam Dieu leb n yika Zoab. a encore élevé Job. Halleluya. Amen. Halleluya. Amen. N leb n lebsa pa wẽnoor Et il a encore multiplié ses richesses. La yel-waoogr zugẽ. Et après cela, A sãn-biisã. Et ses frères, A tãpã. Et A zoa-rãmbã. ses amis, B waa nengẽ. Ils sont venus chez lui N lagem ne. et pour se mettre Un ensemble, dîner. Manger, Tɩ b yũ ne taaba. Boire La ensemble b rɩt ne taaba. Et manger ensemble. Kãab paalga. Et voilà une nouvelle alliance. Zãmsg la woto. Voilà l'avancement de la nouvelle alliance. Pipi wẽn-doogã fɩɩm yaa woto. Et voilà la vie de la première église. Nebã ra bee ne taaba. Les gens étaient ensemble Wẽn-doogã pʋga. Dans l'église Yɩ ya pʋse. Et dans les foyers. N dɩt ne taaba. Ils mangeaient La b yʋl taaba. Et buvaient. Tɩ daar fãa. Et chaque fois, Wẽnnaam paasd bark. Dieu multipliait les bénédictions. Sugr kosgo. Et pardonnait. La sugr kũuni. Et acceptait. accepter le pardon. A yodgda yelle. Cela décrypte une situation. La a manegda yelle. Et cela arrange une situation. Sẽn yaa bũmb ninga fãa. Telle que soit la situation. Sẽn yaa soab ninga fãa. Tel que soit le niveau de Baa problème. Yella sẽn yaa bũmb ninga fãa. Telle que soit la taille du problème. Bũmb ninga Wẽnnaam sebra sẽn yeel tõnd tɩ d maan. Tout ce que la Bible nous enseigne de faire. Ba-bio. Frère, Ba-bi-poaka. sœur, Yodg yell ning sẽn fa wenga sũurã pʋgẽ. Il faudrait laisser tomber le problème qui est dans ton cœur. Ka yãk ned n zabd ne a woto. Il ne faudrait pas identifier quelqu'un pour qui tu es adversaire. Ra gad yell fo menga vɩɩm pʋgẽ fo ne ba-biig t'a sʋk. Il ne faudrait pas garder un problème, une rancune contre un frère ou une sœur. Sebra yeelame. La Bible dit Fo sã n maana woto. Que lorsque tu agis comme ça, Tõnd ba sẽn be ãdengme. Notre Père céleste, Fo yɛla. Notre Père céleste Fo yɛla fo yel Wẽnnaam fo zɩɩbã a pa na n kõ fo sugr bõn-kãngã. Ne pardonnerait pas tes péchés, ton fardeau, tes problèmes. Sugr kũuni. Pardonner, Kõta Wẽnnaam noore. Cela autorise Dieu T'a bas fo n taare. À pouvoir donc te pardonner. Ãn n be n pa tar yelle. Qui est là et n'a jamais commis de péché? Ãn n be n ka tar yelle. Qui est là et est parfait? La baa fo sã n ka tar yell dũndã. Et même si tu es parfait aujourd'hui, Pa tar yell zaamã sɩd. Est-ce que hier tu n'as pas commis quelque chose? Baa Wẽnnaam sã n maana fo rũndã. Même si Dieu te purifie aujourd'hui Tɩ fo yeba nin-tɩɩdga. Et tu deviens quelqu'un de juste, Rĩnga fo rag yaa nin-sõngo. Est-ce que tu étais dans cette situation avant? Rĩnga fo rag yaa nin-tɩɩdga. Est-ce que tu étais juste? Fo sẽn be Wẽnnaam doogã pʋgẽ. Toi qui es dans la maison de Dieu, Pa Wẽnnaam n zoe fo nimbãanega. Est-ce que c'est pas Dieu qui a eu pitié de toi N bas fo taala. Et t'a pardonné N kõ fo sugr la. et t'a purifié N pek fo la. Et t'a lavé N yɩlg fo la. et t'a purifié Fo le Wẽnnaam ned et la. t'es devenu enfant de Fo Dieu? rag n pa burkine wɛ. Tu n'étais pas intègre. La moasã. Mais maintenant, Fo lebga tu burkina. Es intègre. A Jésus maasem yɩ. Grâce à Jésus. A Jésus maasem Grâce à Jésus. yɩ. Nebã moadg yaa. Ainsi donc, efforce-toi N maan togs n taar ne a Jésus yaa. À avoir donc cet exemple de Jésus N yɩ sugr soab la ba taar soab. Qui est d'être quelqu'un qui pardonne et qui accepte le pardon. Yɛla saa tõnd ne Wẽnnaam tẽn-sʋka. Il n'y a plus de problème entre Dieu et nous. Bɩ yɛla sa tõnd ne tab tẽn-sʋka. Que les problèmes qui existent entre nous aussi finissent. La tõnd sorã na n yɩ vẽenega. Et notre chemin sera tracé Bũmb pa na n devant lak nous. Tõndo. Et rien ne pourra nous bloquer. Bũmb pa na n sãam tõnd kẽnd. Rien ne pourra donc nous arrêter. Wẽnnaam ning y barka. Que le Seigneur vous bénisse. Wẽnnaam kõt pãnga. Que le Seigneur nous fortifie. Sak Wẽnnaam goam. Afin que nous soyons soumis à la parole de À Dieu. Jésus, ma Au nom de Jésus. Wa Jésus, ma sourire ya makusego ibeopa mamna basadu ya asekapa mamna sakaba tola dafa. Mango, mango, mam yel Wẽnna yĩnga, a Jésus yɩ mango. Mango, mango, fo yel Wẽnna yĩnga, a Jésus yɩ mango. Mango, mango, tõnd yel Wẽnna yĩnga, a Jésus yɩ mango.